Zana inthoka ṭhuoituhaiin an lo rel ta Favang Kut hmang dinga kan insingsat chu a hmun le huna Lalpa nangin mi ṭhuoi tlung a, kan lawm em em, i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisuna Lalpa hi laia kan hung khawm hin, keini lai nang hung ṭhang la, hi Favang Kut hi Lalpa kan inunauna, kan inhmangaina, hnam khat kan nina, ṭawng khat kan nina, mi kei khawmtuna dinga hmangruo mi hmang pek ding kan ngen che a. Chu dinga Lalpa hi taka chanvo neihai po po khawm Lalpa nangin ngirpui la. Lalpa hi hun hi nangin mi hmangpuiin vawisun kan inhmang dana kan iengkima Lalpa nang a lai hung ṭhangin, Lalpa hi hmun hin Lalpa i malsawmna tam tak kan dawng dingin nangin hmangruo mi hmang pek ding kan ngen che. Program po po i kuta kan inhlan a. Pu tieng le sung tienga thil dang dang laka mi chawkbuoi theitu laka nangin mi hum tlat ding kan ngen che. Iengkima nangin ropuina chang dingin Sandamtu Isu hmingin kan hni che. Aw kan Hmar ram, Zothlang hring dum dum, i sunga Hmar kan leng, i hming hung mawina dingin, i hming hung mawina dingin, nunghak tlangval kan thei tawp kan suo. I par mawi min suo rawh. I par mawi min suo rawh. Pathien kan ram kan pek che, kan ram lungmawl thing hi. I var mawi chun hung suk var la, mal mi hung sawm pek rawh aw. Cachar, Haflong, Aizawl, Manipur. Cachar, Haflong, Aizawl, Manipur. Inpumkhata ngirin. Inpumkhata ngirin. Ei hnam lungmawl ei ram lungmawl indar hi. Kei khawm tuma kei khawm tuma varna ṭha zawngin. Hma tieng ke pen ei ti. Hma tieng ke pen ei ti. Aw Pathien kan ram kan pek che, kan ram lungmawl inthing hi. I var mawi chun hung suk var la, mal mi hung sawm pek rawh aw. Hnam dang dan ṭhahai la veng ei ta. Hnam dang ṭhahai la veng ei ta. An dan suol thik lovin. An dan suol thik lovin. Inpumkhata ngir tlatin. Inpumkhata ngir tlatin. Sui lungruol dila kal chawi tlangin. Sui lungruol dila kal chawi tlangin. Hma tieng ke pen ei ti. Hma tieng ke pen ei ti. Pathien kan ram kan pek che, kan ram lungmawl inthing hi. I var mawi chun hung suk var la, mal mi hung sawm pek rawh aw. Dar ang ei lengna ram hring dum dui. Dar ang ei lengna ram hring dum dui. Zai tina ei chawi hi. Zai tina ei chawi hi. Zai tin rema ei chawi lai. Zai tin rema ei chawi lai. Pi le puhai ropui an relna. Pi le puhai ropui an relna. Kan ram hi kan ro hlu. Kan ram hi kan ro hlu. Pathien kan ram kan pek che, kan ram lungmawl inthing hi. I var mawi chun hung suk var la, mal mi hung sawm pek rawh aw. ro kan dawn a, lungruol dar ang lengna. Ri hawk hawkin rum tin zuiin. Ri hawk hawkin rum tin zuiin. Zai hla an rem, zai hla an rem, Zotui tieng han. Rengchal u le favang awiin. Rengchal u le favang awiin. An kiu vawng vawng lenglai phamin. Lenglai phamin. Dar ang lengna kan tlangram mawi, zai tin rema kan chawi ram hi, par ang vul zing ro kan dawn a, lungruol dar ang lengna. A thing zar mawi vatin kaina. A thing zar mawi vatin kaina. A chang ram hnuoi sarun tumna. Muolrang thla khawng muol tin hrutin. Muolrang thla khawng muol tin hrutin. Van zai an rem mawi chung rengin. Mawi chung rengin. Dar ang lengna kan tlangram mawi, zai tin rema kan chawi ram hi, par ang vul zing ro kan dawn a, lungruol dar ang lengna. Thangvan li ang a pawl dum ri. Thangvan li ang a pawl dum ri. Sawrthla ziar an mawi chung e. An mawi chung e. A run lungtu hringmi leng han. A run lungtu hringmi leng han. Zui lung kan run zai tin chawiin. Zai tin chawiin. Dar ang lengna kan tlangram mawi, zai tin rema kan chawi ram hi, par ang vul zing ro kan dawn a, lungruol dar ang lengna. Aw nang kan lengna Hmar tlangpui, par angin hung vul ro. Inthuruolna tlawmngaina, ringumna le varna, lunglua tawng sawn ang tawnin, hma tieng pan zai rel ro. Hoi chhak var tin thang ngei chu, chawi lai tum tau ni sien. varna insang daram panin, hmatieng pan zai el ro. I par mawi rimtui hning zu ang. I par mawi rimtui hning zu ang. Hmui ang tlan kan nghak la. Kan nghak la. Chawi lai nau ang. Chawi lai nau ang inṭhang liemin. Chungkhunu'n hmu sin che. I ban thahrâr hrui ang chelin. Ban thahrâr hrui ang chelin. Hmatieng pan zai rel ro. Pan zai rel ro. Mawi ṭha par tin khang le chu chawi lai tum ta ni si. Nak sunhai chu pu nang nawin, nun dan mawiin belin, varna insang daram panin, hmatieng pan zai rel ro. Ei artist hai lawm an um tak zet. Vawisuna ei hriet ta sa khawm ni sien la ei hun inhmang dan ding tlangpui punglangna le ei ti. Delhi Hmar Welfare Association Favang Kut 2017. A hmun Dr. HR Auditorium, APS Colony, Delhi Cantt. Ei kut pa dingin Pu Lalthlamuong Keivom, Advisor DHWA a nih. Hun khatna punglangna lo nei ti. A hmasa takin, kei ka hming chu Lalhlimum a nia, chun ka co-host hi Pu Lalramlien Zote a nih. Tu khan mipui hlasakna ei nei ta a, chun ṭawngṭaina hun hin ei pastor Pu Lalsisang Zote-in a lo hawng ta bawk a. A dawta ding chu lawmlutna thucha Pu Hrangthangvung, ei chairman Delhi Hmar Welfare Association-a inthawkin ning a ta. Chu zoa chun kut hawngna um a ti ei kut pa inthawkin. Chun kut pa chawimawina le kut thucha ngaithlakna nei ei ti. Chu zoa chun hnam lam Hmar Students Association Joint Headquarters Delhi-a inthawkin haiin hung nei an ta. Chun election kha ei nei ding a nih. Chu zoa chun tlawmngaihai chawimawina um a ta. Chun thuhril tawi Pu Vanlallien Pulamte vawisuna ei special guest-a inthawkin ei ngaithlak bawk ding a nih. Chun thuhril tawi bawk Pu Zarzolien Keivom-a inthawk khawmin ei ngaithlak ding a nih. Chu zoa chun oath taking election-a tlinghai mi nei pektu dingin Pastor Lalsisang Zote-in a mi hmang pek nawk ding a nia. Chu zoa chun thuhril tawi bawk outgoing chairman-a inthawkin ei nei ding a nih. Chu zoa chun ruoi inhlanna ei Pastor Lalditsak Inbuna inthawkin ei nei ding a nih. Awle. Awle, tuta puong a um tang khan vawisuna lawmlutna thucha mi hril pektu ding ei Welfare Chairman Pu Hrangthangvunga hun la dingin ka ko nghal a nih. Awle, vawisun kum 2017 Favang Kut huna kut pa mikhuol poimaw inzaum tak tak hai le mipui hi laia hunghai popo, Delhi Favang Kut chawngchen dingin hi lai hmuna hin ka lawmlut cheu a. Thuthlung hlui huna inthawkin ei en a, ei Pathien hi kut inhnik mi tak a nih a. Israelhai kha kut an hmang ding le an hmang dan ding khawm chipchier takin iemani zat a hril a. Chuong lai zing chun ei pi le puhai kha kut lawm mi an lo ni nawk ve thung a. Kha lei kha amanih chanchin ṭha hung lut khawm khan, Pathien dit zawng le eini ei pi le puhai lo inhnikna zawng an milna lei kha amani ding, chanchin ṭha hung lut hma hi, a hung lut kha awlsam pha hiel amani ti thei ding khawpin a um a. Ei pi le puhaiin kut an lo hmangnahai hun awl an nei hun, thlangrama sinthaw, inrim tak taka sinthaw an nina kara hun awl, hun thawveng an nei huna khan chu, hieng ang khawtlang insukhlimna le chawngchenna hun an nei hlak a. Kum a hung thar a, lo an vat a, an lo vat, an thing vat thlukhai kha a la ṭawl hma, chapchar huna chun thaw ding dang an nei naw lai tak, lo an la rawn a, bu an la tu hma a ni bawk leiin, kha huna khan Chapchar Kut an hmang a. Chuongchun a dang dang hmangin favang huna bu sik hma, hlo thlo an inzo ta, voi khat awllen huna, chu huna chun hi Favang Kut hi an lo hmang hlak a. Eini lai hin Favang Kut hi ei hmang inkhat ta khawp el a. Chuleiin chun ṭhenkhat lem chun hi kut hi eini ta naw ang hiela ngai khawm ei lo um ta a. Chuong lai zing chun Delhi khawtlanga khawm kum tin deuthaw ei hmang hlak Sikpui Ruoi ei ti hi, hi nawk thung lem hi chu ei pi le puhaiin an hmang die a, chu ursun taka a ni lo hmang hlak a ni a. Kum ṭhat kum, mi thi um naw kum, thil dang danga hlawtlingna kum. Chu chu Delhi lai hin ei hmang tlangpui kha a ni a. Ei pi le puhai khan an hmang huna chun a tar a zur, naupang upa um lovin, mi insang mi inhnuoi um lovin, in ang senga khaw sunga mi popo an chawngchenna hun kha a ni a. Amiruokchu tu tieng tieng hin Delhi khawtuol chau ni lo, hmun dang dang khawm ei hang en chun Sikpui Ruoi ei hmanghai hi ei hmang pawlawt ta am a ni aw ti thei ding khawpin, a tar a zura, annawleh a var an vet, mi insang mi inhnuoi ei inphitfaina kha a thei tak tak naw niin an langin, chu bakah kum tin annual event anga a fe ta leiin tiin Delhi Hmar Welfare Association Executive Committee chun tukum a inthawk hin kum tin event angin ei hmang nuom a ni chun Favang Kut tiin hmang inla. Chun an khat tawk vetin hlungawiin a tar a zur, an vet a var, annawleh a mi insang mi inhnuoi, in ang rawnga, inthuruol taka, hlim taka ei lawm thei huna an khat tawk vet chauin hlungawiin Sikpui Ruoi, a mei ti ding Sikpui Kut kha hmang lem inla ti chu ei lo relna a ni angin, hi tukum hin Favang Kut eini ta ngei ei pi le puhai khawm an lo hmang hlak kha ei hmang ṭan a ni a. Hi first session-a hin ei program tlangpui an hung hril ta ang khan, thu le thuruoi amanih, hla le cultural inentirna um a ta, ei enjoy seng ka ring a, chun chu khela chun fatu mi tlawmngai haiin kut ruoi inhnik tak el an hung siem a, chu chu ei renga kil tlang dingin ei hang infiel bawk a, chun chu zoa zana hin hla ruoi ei nei nawk ding a ni a, chu chu a tawp chena ṭhanga hi vawisuna kut hi ei renga hlim le lawm taka chawngchen dingin in rengin ka welcome cheu a nih, ka lawm e. Pu L K Vom hi 1939, July ni 15 khan Pherzawl khuoa pieng a. Chun pawl 10 hi 1969-in a zo a. Chun BA hi DM College-a 1963 khan a zo nawk a. Chun Guwahati University-a MA History Honours-in 1966-in a lo zo an ta. Chun 1967-a inthoka 70 chen khan IRS-in hnesaw takin a lo thaw a. Chu zoa chun 1970 kum bawka inthok 2002 chen khan IFS a lo thaw a nih. Tuhin retire thei zakin Lalpan a ṭhuoi a, ei lawmpui bek bek a nih. Chun lekhabu chi hrang, Zoram Khawvel hi aman a term khawm hi a coin ngei a nih a, vawl riet lai lo zo ta a. Chun lekhabu hrang hrang a ziek ṭeu a, Bible khawm, Bible inlet hi 2002 khan a ṭan a, New Testament Sam le Thuvarhai 2004, tuhin chu Holy Bible pumpui an let zo sa hai tiem theina ei um hi a chunga ei lawm tak zet a nih. Chun chu lai chun Sam a inlet hi Sam number tina tlar hrang hrang hi syllable inang vawnga inlet a ni a. Hi lei hin Hi thil hi la um ngai naw a ni leiin Guinness Book of World Record-a sie tum mek khawm a nih. Ama hin rila ra nau malsawmna pali a nei a, nuhmei pahni le pasal pahni, tuhin a nuhmei a hmangai tak Pi Dari le Mayur Vihar-a an khawsa mek a nih. Awle, tuhin ei kut hawngna nei dingin ei fiel nghal a nih. A hmasa takin in rengin kut chibai ka buk cheu. Sinlunga inthoka tu amanih ti khawm ei hriet hma a, ei hma khala mi ṭhuoitu Lalpa Pathien le a hnam siem eini rawi Zo hnathlak hai laia Hmar hnathlak le mi hrang hrang vawisuna hung inkhawmhai hlim taka ei inpawlkhawmna hun le hnama ei insiemna identity ei nei chi chieng zuola hriltu dingin le hi hi hnama puitling taka mi siemtu Pathien ropuina dingin hi kut hi lawm takin ka hawng. Mi lo ngir pek zing sien la, tuhin ei welfare ṭhuoituhai mi hung suok pek hai sien la, chawimawina inhlanna hung nei ding a na, chu zoa chun ei kut pa inthokin kut thucha ngaithlakna ei nei nghal ding a nih. Hi hi memento chawimawina. Sap ṭawngin ei ziek a. This memento is presented to Pu Lalthlamuong Keivom for gracing the Favang Kut Festival as Kut Pa on the 11th November 2017 at Dr. S.R. Auditorium, Delhi Cantt, New Delhi. Kut chanchin ei hril ding a na. Fimkhur takin lo ngaithla ro aw. Mi tam takin iengti dana Delhi haiin Sikpui Kut hi Favang Kuta inthlak el am a na ti telephone-in an mi hung don a. Iemani zat a nih, thil hre tak tak awm a ei ngai haiin. Chutaka inthok chun ṭhangthar zuolhai lem chun kut ei neihai hi a umzie in va hriet ta awm naw de aw ti kha ngaituona a mi pek a. Chuleiin chun kut ei nei dan hi fe taka an hriet theina dingin le in thlahai chen khawm in hril sawng theina dingin chieng takin lo ngaithla ro aw. Ei pi le puhai kha an umna sik le sa zirin thil hrang hrang an lo thaw a, lo nei mi an ni leiin thil thlahai iengkim a hming an lo inneitirhai kha an sinthaw le inremin le inzulin hming an lo phuok hlak a. Ṭhal lai, ṭhal huna January vel hin lo an vat ṭan a, an lo vat kha a hung ṭawl hun ding kha an nghak a. March le April ni 15 vel chen hi Chapchar Kut an ta, chap chu lo an vat a, thing le ro an sat thlukhai kha, kha kha chap a na, kha kha hung char, a hung em char hun ding kha. A em char pha pha le an ro a, an ro fai a, chutaka chun thlai an ching a. Kha Chapchar hun awllen an nei hun kha, nasa takin insukhlimnain an hmang hlak a, chu Chapchar Kut an ta. Hmun tam taka chu Chapchar Kut hi an kut lai po po an ngai ropui tak a nih. Mizoram khawm khin ei en chun Chapchar Kut hi kut lai po po a an hmang nasa tak. Tu lem hin chu Chapchar Kut naran khawm ni ta lovin, Zoram khawvela mi Burma ram chen khawmin Chapchar Kut hmang dingin cultural dance le chi hrang hrang i saw dingin an fiel hlak a, a sawrkar ngeiin. Chu chu Chapchar Kut, ṭhal lai huna kut an hmang hlak chu a nih. Pahnina chun lo an ro a, bu an ching a, chun hlo thla iemani zat an thlo ngat ngat a, fur sungin. Fur tawp tieng, August thla tawp tieng, vaimim an hriek hun zoa, boruok a hung zang a, September huna lem chu boruok an hoi ta em em a, thingtlanga chu. Chu chu Favang Kut, Favang hun, hun awl, khawsawt um hun an ngai, an thlak hla bek bek el a na. Chu huna chun Favang Kut tuta ei hmang hlak ang hi hmun ṭhenkhata an hmang hlak a. Amiruokchu taka chun thil hriet fie ding poimaw em em a lo um a. Favang huna hin ei pi puhai khan thil thaw tam tak an nei a. Favang Kut mi tam takin an hmang dan chu mithi inthla. Kum khata thi po pohai thlarau an inthlana thla a ni leiin thi ṭin thla, mithi an ṭin thla niin an ngai a. Chu huna chun mithi neihai reng rengin an mithihai ta dingin kar thum sung an thlana an fak ding an va sie pek hlak a. Chu chu mithi an inthlana hun. Ṭhenkhat chun mim kut, vaimim an lak zoa an inser hun niin an hmang a. Chuleiin chun September chu hi thla ram an ti a, mi an ram hun. Innei khawm, nupa innei dinga lo inpuochahai khawmin thla ram thla hi innei thieng lo an ngai a nih. Thla ram thla inneihai chu an ram hlak, an bawmbang hlak, an thi inhma hlak ti kha an ngai leiin. Eini ruok chun thla ram hi inneina thla takin ei hmang ta dem a, ei khawvel a hung danglam ta. Chu lova an hmang dan chu tuta Favang Kut, Favang hun inhawi em em el, awllen hun insukhlimna an hmang hlak chu a nih. An kut pathumna chu Pawl Kut ti pawl an um a, hmun danga chu Hmarhaiin Sikpui Festival ei ti kut ei hmang hi. Hmun tam tak chu Pawl Kut, pawl a tlak hun. Pawl chu iem a na, bu an sik zoa, an hre zo khan lawmna an siem hlak a. Chawl hadamna le lawmna chu chu Pawl Kut an ta. Chu huna chun eini ruoiin, a bikin Hmar hnathlakhaiin Sikpui Kut hi ei hmang hlak a nih. Pawl Kut chu kum tina hmang thei, hmang hlak a ni laiin Sikpui Kut ruok chu an hnienghnar kum, bu le bal an nei, an hau kum chauin an hmang hlak. Vawisuna Delhi Hmar Welfare Association-in Favang Kut ei hmang, Sikpui Kuta, ei hi Sikpui Kuta ei thlak ni lovin, Sikpui Kut an lo hmang hlak dan ang chara ei thaw a nih ti hi ei hriet ka nuom a. Chu chu part 1 a nih. Part 2 hi a poimaw khawp el a. Mi tam takin upa tak takhai khawm an hriet ṭhe naw. Kut le chawng, inchawng ni le ruoi ropui tak an ṭhe hun hi an ngai pawl hlak a. Chu tak chu a nih in hriet fie a ṭul ti chu. Favang hun annawleh ṭhal huna hin mi neinung deuhai, bu le bal, hlo suok rawnhai chun a khaw pumpui hraia ruoi ṭhena, siel amanih suna, vawk amanih, bawng amanih thata, ruoi ropui tak ṭhe hun an nei a. Chu chu thangsuokna dinga poimaw em an ngai, thangsuohaiin an thaw hlak chu a nih. Chu ni chu, chu ni chu, chu hun chu a tlangpuiin sakhaw hmang an ta, Pathien an biekna. Sakhaw hmang le kut hi inangna nei ṭhak lo a nih. Sakhaw hmang chu Pathien kuoma malsawmna an nina, lawmthu an hrilna huna khan an neihai mihai chawmin, mihai bu fakpuiin, a khaw nawta hlimna siemin an thaw hlak a. A neinung deuhai chun siel an sun a, siel ruoi ropui tak an ṭhe hlak a. An neihai an sem a, a khaw pumpuiin an chen hlak a nih. Chu sakhaw hmang an ti chu pakhat chu khawtlang pumpui ta dinga Pathien kuoma malsawmna hnina le lawmthu hrilna. Chu chu sakhaw hmang an ta. Mimal inthawina a um a, khawtlangin mimal sakhaw hmang a um a, khawtlang ta dinga sakhaw hmang a um a. Khawtlang ta dinga sakhaw hmang an thaw pha pha chu a khaw pumpui kha hri amanih, hrai amanih, iemani um ding kha, in tina mi kha sawl hna chawiin phit fai vawng an ta. Chu ni chu an inser a, an arhai khawm, an vawkhai khawm, an thil neihai khawm, an inhram amanih, an inngek amanih khawm an rem ti a. Risi hrim hrim siem an awi naw a. Chuleiin chun hmun tam taka chu an arhai khawm an thak hmang hlak a. Senvona Arthak Zawl an ti amanih, Arthak Zawl an ti. Mission buoi ding thu an rel leia, khawhrawngin a sawi chim vawngna hmun khawm kha Arthak Zawl amanih, Arthak Zawl an ti zan chu. Chuonga sakhaw hmang an thaw changa an ar an sie khawmna hmun chu. Mikhuol reng reng khuoa lut an phal ngai naw a. Sawl an bang a, sawl an khai a, tin hmuna khuo lutna reng reng khan mikhuol an lo lut pal a ni chun, an thil an thawna a, an ran thathai po po kha an inchawitir a, an inchawitir bak khan a hrenin an thaw nawk ngat hlak a nih. Pathien kuoma sakhaw hmang an thawna a khan. Chu chu mi tam takin eini ruok inthawina ei sawn a, inthawina a ni nawh. Inthawina chu ramhuoi natna amanih, thil ṭha naw amanih intluntu hi huoi thlarau ṭha naw umin an ring a. Kha thlarau ṭha lo kha suklungawina dingin ran amanih an that a, ar amanih an that a, khanghai kuoma khan an inthawi hlak a. Chu chu inthawi ei ti hi a nih. Ei Bible hin chu inthawi chu sacrifice ti inletnain ei sawn a. Inthawi hi tam bek bek el a. Pathien, Isu Krista khawm Pathien kuoma inthawi angin ei hril a, ei hla bawk, ei hla khan Aron inthawina, bla, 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 bla ti ei sak hi. Pathien behai an inthawi ngai nawh. Ramhuoi kuoma chauh an inthawi hlak. Chu chun Hmar Delhi ma, Delhi version khan tuta mi kha en la, inthawi hmu ta naw reng reng an ti. Ramhuoi kuoma inthawi ti chau naw. Chu chu ei hriet hrang naw a. Thangsuohaiin bu le bal an in ei a, ran an that a, lawmna an siem kha chawng an chen a na, chawng chen. Kha chawng chen kha le kût ti hi ei ngaipawl hlak a, ngaipawl ding a na ti kha in hre thiem, in fie tam. Kût le inthawina le sakhuo hmang chawng an chen hi ngaipawl ding a na. Kût chu a hran leu leu a, khawtlang insukhlimna, sakhuona thil ṭhang ṭhang lo a nih. Insukhlimna leu leu. A dang chu Pathien kuoma lawmthu, amanih malsawmna an nina. Pakhat chu ramhuoi kawla an inthawina. Khang kha ei ngaipawl hlak a. Ei ngaipawlna san khawm iem a na ei ti chun lekha tiem ding hi ei nei naw hul hul a. Vangduoithlak tak a nih. A um sun chu Hmar hla suina ka ziek khan a, kum 40 liem ta khan. A ṭhing ta khawp el a. An siem ṭha a. Tuhin press a um mek a. Thla khat sungin a hung suok ding a na. A hung suok pha leh, in tinin, mi tinin a thei chun, hi lekhabu hi tiem inla. Sinlunga inthawka tu chena, tu chen deu thaw a ting ka ti. Hmarhai khawsak dan, an hla nei dan, an thu le hla nei dan, iengkim hi lekhabu hin ziekin a um a. Phek 400 le ti vel ding a na, a sa khawp el, a kawng khawm a ṭha a ṭha a, buotsai ei tum a. Mani nina mihriem ei hriet pha pha leh, identity ei ti hi a ei chieng a. Identity ei chieng pha pha leh mihriem ei huoi hlak a nih. Identity ei chieng naw pha pha leh mihriem ei dawi el. Chuleiin chun mani hi tu am ka na, ieng am ka na ti inhriet chieng hi poimaw bek bek a. Vawisuna Favang Kût ei hmang hi identity ei siemna, hnam a hring suok ei ni zie inentirna a ni leiin. Hienga van sukhlim mei mei thil a ni nawh. Identity ei siemna, tu am ka nih ei inentirna, khawvel le Pathien laka ei inentirna a ni leiin. A hnung pei khawm ei ngai poimaw bek bek ka nuom a. Thil pakhat ei hriet seng ta, ei hriet chieng si lo. Pathien thu le inkal am a ni a tia tam takin ei ngai, hrilfie ka nuom a. Kristien ei hung ni khan, ei pi le pu nuna inthawka a dang daia mi lak hmang missionary hai khan an nuom leiin, ei pi le pu thil nei po po, thil ṭha amanih, thil ṭha naw amanih hai khawm kha ringnawtuhai thuomhnaw anga ngaiin mi'n pei hawn tir vawng an tum a. Kha lei khan Kristien ei hung ni khan, iem a na, tu chena Kristien ei ni tawh, tu chena ei thaw chu, ei hnam, ei thil chinghai, ei thu le hlahai, ei culture po po, ei Kristien san vawng a, Kristienna khan po ti ngei si a. Politics khawm Kristien po ti ngei si a. Iengkim deu thaw hi Kristienna po ti ngei si a. Ei Kristienna a hawm sung chu, a ei ngai chu sandam ni ei tum a. Sandam ni ei tum a, chu ding chun piengthar kha compulsory-in ei ngai a. Ana chu ei piengtharna khan ei ni tin nun kha ei Kristien san si leiin a hawp ta naw a, ei politics a hawp naw a, ei khawtlang nun a hawp naw a, khang po po kha suol anga ei ngai vawng leiin ei nun hi vawisuna ṭhangtharhaiin keini chen khawma harsatna kan tuok hi chu inzirtirna indik naw leia hung suok chu a na. Hi hi taka inthawkin har suok pei inla ka nuom a, ei har suok deu deu ding a nih ti khawm ka hriet. Nakie ta ei hla sak kha, hma tieng pan zai rel rawh ti kha kum iengza a upa am a ni ta in ring a? Kum 50, kum 40, kum 60. Ngaidan nei nuom. Kha hla kha DM College kan um laia, 1960-a ka phuok a nih. Hi laia 1960-a pieng chu zing nisa suok hnunga arasi ang chau a ni ka ring. A sawt ta a nih, kum 50 le kum 7 an ta chu. Kha hla insak kha. Tuta inthawka hin kum iengzam a hring ding. Favang Kut dam hmangna chang ei la hriet pei a, ei hnam thil ngaihlutna ei nei chun, tuta inthawka kum 1000 hnung khawm la an la sak ding a nih. Sam, tuta Sam 23-na, Sam hi 150 a um a. Kum 1500 sunga an ziek hrang hrang an thlang khawm. Entirnan kum 100-a hla pakhat an thlang ang tlung a ni chu. Chu lak khawm chu ni chu Sam hi. Vawisun chen hin an lak khawm hnung khawm kum sang iem zat a ni ta. Ṭantu ei ni a, an nawl sungun khawm reng renga ei chang thlang rawn tak chu Sam a la ni zing a nih. Kha kha hnama ei hring khawsuok sunga chun Pathien a mi siemtu hi ei chawimawi ti inentirna a na. Chuong ni lova mihai culture-in a mi chim hne chun, mihriem a dinga Pathien a mi siem kha a siem san ei sukpuitling naw tina a ni leiin ei thu le hla khawm a hring thei naw ni chu. Chu ei thu le hla tam lem ei Kristienna san leia chim hmanga um ta chu. Kei thar tumin 1960 vel khan nasa deuin ei thaw a. Tuhin hnam angin ei ngir suok nawk ṭan an ta. Tuta thu le hla ka hril Hmar hla suina hi in tiem pha pha chun tu am ka na ti in hmu suok in ta, in hnam hi in zapui naw in ta. Chun in hnam hi in Kristienpui chun iengkim in thawna taphawta Pathien chawimawi ti hi ka hriet a, ka experience a na. Chu chu pulpit khawm hril an la, pulpit naw khawm hril an la. In ṭhangtharhai peiin in keng kaw dingin ka ti ta. Chu le inzawm chun Favang Kut chibai in rengin ka buk cheu. Ka lawm e. Hello, check. Check, check. Check. Hello. Thim ang sir ta rawng e. Thim ang sir ta rawng e. Pathien e, sa le do ral ka pingpui e. Ka do ve, rimnam pa e, tlang chem e, Aikim mi ti unla, Aikim mi ti unla. A mi an lo hril maw e, Melvaiin lo hril maw e. An chunghai rum daw chang chunga ei nun thi mang si ta rawng e. Thi mang si ta rawng e. Thi mang si ta rawng e. An chunghai rum daw chang chunga ei nun thi mang si ta rawng e. Rul hlui lam tak zal reng a, keini lam tak zal reng a. Nunhai si mang an dang si va, ei nun thi mang si ta rawng e. Thi mang si ta rawng e. Thi mang si ta rawng e. Nunhai si mang an dang si va, ei nun thi mang si ta rawng e. Cultural lam thaw dinga hung zing ngai sien la. Vawisun Hmar Welfare Association ṭhuoitu thlangna ei nei ding a na, ei thlang ding a na. Awlsam deua, boring loa ei thawna dingin lam dinghai hung pei ro. Ballot hi tuin sem ei ta. Hi ballot-a hin a hmasa takin kei thlak pei dingin hin a hmasa takin chairman ding candidate list paruk an um a. Hi hi a hmasa takin in thlang in ta, kei thlang in ta, nakie le usher sa hung sem an ta hi. Hung lang ha lai sien in khat ding usher sa hung sem pek rawh sien hi. Kei thlang in ta, in vote lo tick in ta, khela hin tickna ding um a nih. Kha in thaw zo char line lo ti mai ta. Chu zo char chun a next-a ballot two pahnina hin secretary ding thlangna ding a um nawk a ni hi. Hi taka hin. Secretary dinghai kha thlang nawk in ta. Chu chu result ei tiem zo char a hnuoia ballot three kha pakhat an hung chem ta kha in lo sukhmang naw, in kei thlak pei dingin one, two, three tiin a siem um a nih. Ballot three-a khan committee member dinghai hi va one le two-a thlang lohai po kha a hnuoi khan um nawk ding a nih. Khanga thlang nawk in ta. Chu zoa chun a tawp hma taka val upa le nghak upa thlangna ding kha um a, khai kha pahniin ei thaw zawm ding ti kha ei hril ni sien la. Ei usher sai kha mi volunteer mi lo ṭhangpui hai sien la. In sem zo char khan a tung zawnga in sem zo, a suk zawng hun collect nawk el inla ṭhang a tih. Chu chu ding chun ei hril cheu ni sien la. Confuse a um naw awm tak a ni chu chu. Confuse. A hmasa taka chairman dingin dit tak mi paruk lai khan pakhat chau in tick ding a nih. A pahnina, ballot pahnina khan secretary dinga in dit tak chairman-a thlang ta lo kha a hnuoi a pahnina khan tick in ta. Ballot pathumna chun committee member dinga in dit hai. Hi mi iengzat le thaw ding kha. Pali. Committee member ding kha pali intik ding a nih, ballot ṭhea mi kha. Khata khan mi 10-a khan pali intik ding a nih. Chu chu a clear in. Chun a pahnina ballot pakhat, pali le panga kha a kawpin in thaw thei. Val upa dinga indit hai pathum tik in ta. Nghak upa indit dinghai pathum intik ding a nih. Ballot pangana kha. Usher hai kha hung volunteer inla. Hang tik zung zung inla hi time ei lak tum naw nih. A zo vel khan hril ngai loin a suk hung dawl nawk el ro. Hi lai a sirin Pastor pa le kan inthungai lai hung submit dingin ei hril, ei hriettir cheu ni raw se. Siu siu chawn ban vai mawi a ring vang khu. Ram tieng vang khuo sung tu zawla len rum hlim ten nun kan nuom. Ei vawr siu siu chun ban vai mawi a rim vang khuo a ngawr vel. Tleng tleng tet tet, tleng tleng tet tet, chim lai len ruol za leng an mawi sawr thapui eng ri hnuoia. Ina pi pun tul fa sum suk la si rau leng tin lo chi. Eini ruol thar nun khuo nuomna sikpui khum chawi in lo ni. Leng i kan ro val mawi zui ro, sak bing mawi kar vai pa tul zawla kan rem mawi siu siu. Tleng tleng tet tet, tleng tleng tet tet, chim lai len ruol za leng an mawi sawr thapui eng ri hnuoia. HSA Cultural Troupe hai an thiemin an inpek zona ngaisang an um tak zet a nih. Anni hi ei hnam sunga chau khawm ni loin hmun hrang hrang le festival hrang hranga hai ei Hmar lam hi inentirna an nei hlak a, lawm an um tak zet a nih. Ei hnam, ei culture humhaltu le sukvultu ni pei dingin HSA Delhi Joint Headquarters Cultural Troupe hai ditsakna insang tak ei inhlan a nih. Awle, tuhin hla sakna tieng pang ei lo Delhi khawtuol hi India hmunpui a ni angin medical treatment iengkim hmunpui a ni a. Chuleiin Delhi-a cheng ni kher lo khawm, ei ram tieng hmun dang danga inthoka treatment amanih, hrisel nawna le harsatna leia doctor pan dinga hung hi chat lak lo deu thawin an um a. Chu Delhi lai hmuna hung inenkawlhai a bikin nat le sak thua bawisawmna thisen mamaw hun tawite sunga ei mamaw thu ei hang hril thet thut a khanga tlawmngai hunghai, tlawmngaia mani thisen hlu tak khawm inro loa, mani unau san dinga hung indawhai, vawisun hin chawimawina certificate hang inhlan ei nuom a. Hi hi Delhi khawtlanga tlawmngaina kawng dang danga a um lai zingin a bikin tuta ṭum chu thisen pehai hi ei zuk stress bik deu a ni a. a list ei lak khawm, ei hung suklang tahai kha, khai kha a kim thei ang patawpa ei lo inchik hai a ni a. Ei lo inchik ṭhel dam hriet hmai dam an lo um chun, chu a hnunga khawm hril thei a ni lai zingin, kawng tam taka chu tlawmngaina chungchanga lawmthu hril amanih, tlawmngaina chungchanga inchawimawi hi thil thaw intak a nina pakhat chu mi tlawmngai tak tak hai chun, mi tlawmngai tam tak chun an thil thaw hi mi hmu inlau khawpin an thaw hlak a, hieng huna hin mi tlawmngai zuk chawimawi ding hin, mi tlawmngai chun mi hmu dinga a thaw ni loin a tlawmngaina leia a thaw a ni si lei khan hriet hmai hi an um rawp hlak leiin, ei hriet hmai an lo um pal a ni khawma, an tlawmngaina leia ei khawtlang hi la fe zing a nih ti kha mi hre pek hai sien la ka nuom a. Tuhin a min hlan, certificate min hlan pektu dingin vawisuna ei kut pa Pu Lalthlamuong Keivam mi hung suok pek sien la. Awle, hming hung puong ka ta, an hmaw thei ang takin a um um kha mi hung hmasa pek inla. Abraham Pangamte, Blessing SH Buhril, Chalthansuong, Chongneirum, Daniel Lungtau, David Lalramnghak, David Lalringsan, David Lalthangsei. Pakhat. Chongneirum, David Lalthangsei, Pu DJ Varte, Pu Dr. L Robert Varte, Tlangval Eldad Khawbung, Elohim Zarzosang Singsun, Emmanuel Zote, Ephraim Lalditsak, Fimruol Sung Infimate, Fred Khawbung, Gilbert L Bungpui, Tlangval Gordon Amo, Greta Khawbung, Hickson Lalsanglur Leiri. An dawt ta naw maw? Kha kha, an hung dan khan dik ta naw nia, bu in hung an ta. Gordon. Hickson Lalsanglur Leiri, Hrilzarlien Khawbung, Jekyll Lalrosem, James C Ruolngul. Daniel. James C Ruolngul mi hung pek sien la. James C Ruolngul a zoa, Japhet Vumrohlun Darngawn hung sien la, chun Jerry L Bungpui mi hung pek bawk raw se. Puong a umhai kha, puong nawn ngai ta lo dingin a thei chun stage tieng mi hung pek pei dingin ei zuk inhriettir a nih. John David, Joseph Famhoite, Joseph L Bite hai khawm mi hung pek bawk dingin ka hung fiel a nih. John David, Joseph Famhoite le Joseph L Bite. Joseph Lalditsak Inbuon. KT Lalrinpui Sinate, Fimrolung, Lalramlien Tusing. A dawt dawtin ka puong dan ang khan mi hung pek dingin ka hung fiel cheu a nih. A dawt nawka Lalramsan Tusing, Lalramsim Hrangchal le Lalrongbawl Khawbung hai lo inring dingin ka hung hriettir bawk a nih. Lalramsim Hrangchal, Lalrongbawl Khawbung, Lalrohlu Sunate, mi hung pek dingin ka hung ngen a nih. Lalsimthar Emo, Levi Sinate, Malsawmkimi Hmar. An um chun an hmaw tieng pangin mi hung pek hai sien la. Malsawmthang, Obed L Emo, Omega Zobungpui. Omega Zobungpui, Paul Trick, Peter L Varte, Rami Parate, Reuben Silhnam, chuonghai chu um um mi hung pek dingin ka hung hriettir a nih. A dawt nawka Robullien Khawbung, Samuel Lalsukung, Thanglien Lalsingsun, Thangrolien Tusing. A dawt nawka Thelma Ramthienghlim, Vanlaltlan Emo, Zairemthang, Zila Khawbung le Zion Ramthanglur. Vawisuna thisen pe puong ṭhel dam an um pal am maw? Robullien Khawbung kha la pek thei ding ei um am? Samuel Lalsukung, Thanglien Lalsingsun, Thangrolien Tusing, Thelma Ramthienghlim, Vanlaltlan Emo, Zairemthang, Zila Khawbung, Zion Ramthanglur. Ka puonghai kha, puong nawn ngai ta loin in lawm chun lungsiet takin a stage tieng mi kai pek inla, lawm hle a tih. Chun Joseph Lalramlien Zote. Thangrolien a pek thei. Ramsan tum nai lang pek. Acha, acha. Bula. Tun numei pa kan lang. Naki kan Lalramlien le Ramsan ta ding a ta. Oh, naki. Bula mi hai, bula mi hai. Chawimawina ei sem lai zing hin lawmthu hrilna hi lai hin, tlangval Edwin Ramrokung Khawbung damnaw nu le pahaiin mi lo tiem pek inla ti le tiem langna la hung nei vat ka tih. Kan naupa Edwin Ramrokung Khawbung chu natna inrik le khir tak aplastic anemia in a nat leiin Imphal doctor han inrang taka hmunpui Delhi pan dinga an mi tina leiin June thla bul khan Delhi tieng panin kan hung thla a. Kan naupa hi thisen le platelet inhnuoi leia harsatna a tuok a ni leiin thisen le platelet pek zing a ngai a. Keini chun iengkhawm thaw ngaina kan hriet naw leiin kan beidongna thu Delhi Hmar Welfare Association ṭhuoituhai bula kan hung intlun chat a. DHWA ṭhuoituhai chun hun sawt ri loin kan harsatna chu sawmdawl dingin Delhi khawpui sunga Hmarhai bak ni loin tlangmi le kawr le vai chen kuoma thu thawn darin iengkima mi buoipuiin thisen petu dinghai in mi zawng pekna leiin tu chena nunghak tlangval 50 chuong zetin thisen le platelet in mi pekna zar le Pathien zar chauin kan naupa chu enkawl theiin a la um a nih. Delhi khawpuia um tlawmngaina le hmangaina leia thisen le platelet mi petuhai a mal malin in hming kan lam seng naw leiin hi lekha fe thleng hin in chunga lawmthu kan hril a nih. Thisen le platelet in mi pek bak ni loin hospital-a kan fe, kan um, kan hungna in mi bawl zuia sum le pai thil peka mi sawmdawltuhai chunga khawm lawmthu kan hril bawk. Kan lungngai beidong lai tak bel tlak Pathienin kan ṭawngṭainahai dawnin mi ṭhangpuitu dingin nangnihai hi Delhi khawpuia a lo inumtir cheu a nih ti kan hrietin kan ta ding chun Pathien dawttu in ni tak zet a nih. Pu Edward duat T.C. Hranga te hla Sem sem dam damin leng thei inla aw, lungngai mitthli bo tang a tih tia a duthusam a lo inzawt hi DHWA le Delhi khawpui sunga Hmar nunghak tlangvalhai zar liu liuin kan chunga a takin a hung tlung indik hle el. DHWA le Hmar nunghak tlangvalhai in tlawmngaina le in inhmangaina dawngtu kan nina leia dam le inenkawl thei pei kan ni leiin kan chunga in rawngbawlna popo hi sum le puona inchawk ruol a ni naw a, theinghil thei khawm kan inring bawk nawh. In sinthawna le in inchukna kawng tinrenghai Pathienin a let tamin vurin malsawmna kutin tlung tlungna ditum tak le ṭhuoi pei raw se cheu tiin kan ditsakna kan hung inhlan. DHWA dam zing raw se. Kan lawm ie, in hmangaina dawngtuhai Mr. Edwin Ramrokung Khawbung, Mr. and Mrs. Lalramngai Khawbung hai an nih. Awle, tuta kha Pu Lalramngai Khawbung hai sungkuoa inthoka lawmthu hrilna an hung thawn an ni, an hung thei naw leiin an hung thawn a nih a. Le, chawimawina ei semhai hi a zat ve ve la la lo ei um a. Iemani ei inkawl hnai amani, annawleh ei unauhai amani ta a lo um a ni chun a list kha vel tam ei circulate ta sa ni leiin ka bula ei program zo hma po hin hung lam dingin ka hung ngen cheu ni raw se. Ka lawm ie. Ei ram le ei hnam mawina ding chun nunghak le tlangval ei mamaw a nih. Chu chu ei renga ei sak thei dingin, kei chau ni loin ei rengin sak khawm dingin ka hung fiel cheu ni raw se. mawina chu nang le keia innghat. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Siemtu Pathien hre zingin tlawmna pela chel zing rawh. Siemtu Pathien hre zingin tlawmna pela chel zing rawh. Ka lawm e. Nunghak Rose Ringsite a thiemna ngai an hawi tak zet a. Second session urlawkna ni awm tak a ni kha, lawmum tak zet. Awle, program tuhin Pu Vanlallien Pulamte, special guest, short speech nei dingin ei hei ko a nih, a hun la dingin inhriettir nghal a nih. Pu Vanlallien Pulamte hi 1979 December ni 15 khan Senvon khuoa pieng a, 1996 khan Phuibung khuoa inthokin pawl 10 a lo zo a nih chun, 2005 khan Assam University hnuoia Political Science a lo zo a, tuhin Assistant Professor Stage 2 Political Science Assam University hnuoia a thaw mek a nih. Chun ama hi ei hriet tangin 2003 a Dimasa le Hmar ei buoi lai khom khan nasa takin hnam ta dinga sin thaw a nih a, tu khom hin ei hnam ta ding hin nasa takin sin a thaw a, thaw pei ngei bawk a tih. Chun Tuivai leilak le New Vervek to Tuivai NH, National Highway 150 siem ṭhatna ding sanction order la dinga hung a nih a. Chun Jiri Tipaimukh Road, vaibelsie 1470 bawlna dinga hma latu khom a ni bawk a nih. Delhi Hmar Welfare Association ṭhuoitu inzaum tak tak hai le vawisuna kutpa inzaum tak Pu L K Vum le hi laia hall sunga ka Hmar chanpui inzaum tak tak hai, Favang Kut hmingin chibai in rengin ka buk cheu. Vawisun hi lai hmuna fiela ka um hi ropui le lawmum ka ti tak zet a. Chuleiin chun keini khom hi program hmang ding hin kan hung insiem rem a, ropui le lawmum ka ti tak zet a nih. Kan hungna san tak chu tuta puonga um ang khan, nikum 2016 August ni 6-a inthok khan Tuivai leilak khi Pu Nitin Gadkari kan inhmupui a, lekha kan pek a, kha mi dawnin September ni 15 khan detail project report le estimate nuoi 600 le nuoi 11 le 35,000 ei siem a. Amiruokchu GST le thil dang dang a hung um leiin August ni 14 zing dar 11 minute 58 khan Regional Officer, Ministry of Road Transport and Highway, Government of India in hung siem ṭha inla, revise update hung thaw ro tia. Chu a ti ang dungzui chun Aizawl-a ei hang fe nawk a, Aizawl-a Selinga inthoka Tuivai chen khi Mizoram Chief Engineer Highway, PWD in a enkawl a nih a. Chutaka chun Chief Engineer nikuma September ni 15 Chief Engineer Pu John Rammawia, DPR detail project report le estimate ei insiemtir kha hmun danga a lo transfer ta leiin tuhin Chief Engineer Pu K Lalsawmvela a na. Chu Pu K Lalsawmvela chun EE Pu Lalhmingmawia tirin September ni 6 khan Tuivai leilak a hmuna ei va fe a. Chu dungzui chun Tuivai leilak chu estimate nuoi 1000 le nuoi 200 le nuoi 41 ei siem a. Tuhin Director General, Deputy Director General Guwahati um a, nakie khan approval thaw dingin meeting an nei thu WhatsApp-a Regional Officer mi hung hril a. Chuong chun amiruokchu Tuivai leilak kha hma zuk lak dingin Manipur tieng khom ni sien la, Mizoram tieng khom ni sien la, lam a ping vong lei khan thaw ngaina um naw leiin New Vervek-a inthoka Tuivai, National Highway 150, 130 to 140 ti chu New Vervek-a inthoka Tuivai chen kha National Highway 150, kilometer 130 a na New Vervek saw. Chu 140 chu Tuivai a na, chu inkar po chu siem ṭhatna dingin nuoi 2000 le nuoi 500 le nuoi 58 an inkhat a, chu chu approval ei inthawtir hmasa a nih. Chuong dungzui chun nakie ta ei hla sak, Pu L K Vom hla phuok, Hmar tlang hung par vul ti kha ei ram a par vulna ding chun lam ṭhain a mi sun vong ngai a. Politician ka ni naw kei chu, hi assistant professor vel ka nih, amiruokchu Senvon tlangval ka ni leiin, Senvon Hmar biela pieng ka ni leiin, Silchar-a assistant professor sin thawin um lang khawm, ka piengna ram ta dingin iem thaw thei nei ka ta, a naw leh ieng sin am ka thaw ding ti hi ka damsan a na. Kei chu MLA ka ni nawh, MDC khawm ka ni naw, a chu Hmar tawp ka ni, Hmar tuipawl lo ka ni. Ei ram hi chanchin ṭha thilthawtheina hmangin ei kap var ding a nih. Fak rukna le indik nawna po po ṭhangruol ei ta ei do ding a nih. Eini ṭhangtharhaiin ei siem ding a nih. Pathienin ka, hin Pathien ka rawn a, Pathienin rawlin a mi biek leiin tukhawmin hi sin thaw dingin an mi ko naw ri. Vaihai khawmin mi ko, Pathien chungtienga inthawka kona ka hmu leia hienga hma ei lak a nih. Pathienin hieng hin a mi ti a nih. Mual le tlang sang tam tak fe khelin chanchin ṭha ka hung hril cheu a, chuleiin chun ka chanchin ṭha hrilna cheu hin, ka chanchin ṭha gospel thilthawtheina hmangin Hmar hnam hi in ngir suok ding a nih, a mi ti el a nih. Modi khawmin a mi ti naw nih, ei Prime Minister khawmin. Pathienin a mi ti leiin lo en ro. Mi tam tak chun hi ei thilthaw hi, mi doin mi kei hem tumhai sin khawm, Pathien command-in ei chawi hi. America President command a ni naw ei chawi, ei India Prime Minister command khawm a ni naw, Pathien hnuoi le van siemtun command a mi pek leiin chu chu ei fe thleng char char ding. Meipuia mi thlak hai sin khawm mi kang naw nih, Pathien a ti phawt chun. Chu chu ni. Chu thilthawtheina ringa vawisun chen ei phak a ni leiin. Chuleiin chun nikum khan Assam Assembly election ding khan April ni 13 khan, ei Prime Minister hung a, chu chu Highway Minister Pu Nitin Gadkari khan hung zui leiin inhmupuina ei lo nei a. Chutaka chun Manipur road map hi crore 10,000 le crore 2000 road map 2 to 4 years a dingin kan siem a. Nangnin rawtna in nei chun hung siem ro an ti a. Pathien ropuina dingin thil pakhat zuk hril ka tih. Ei vangneina pakhat chu India sawrkar hmelhriet ei ni theina san chu hi hang Google inla, phone in nei kha Gobind Rao Purkayastha ti kha zuk Google inla, ama hi Vajpayee hun lai khan Union Minister, Telecom Minister a na, hi Senvon Airtel Tower, Parbung Airtel Tower, Vangai tlanga mi zin ama mi petu pa hi a na. Ama a tunu hi GC College-in ka school naupang English honours a lak a, chuong zar chun line a um thei a nih. Chuleiin chun ei lo inhmupuina chun Jiri Tipaimukh road kha hi road map-a inṭhang sa tir ding ti khan ei lo hni a, a PA Bangade Baya ti khan subject memorandum ziek dan ding a mi hril vong a, ei ziek a, Gobind Rao fe thleng chun, Gobind Rao Purkayastha fe thleng chun memorandum chu ei pek ta, chu ang dungzui chun Jiribam-a inthokin Lampheng a ta, Tipaimukh a suok a ta, kilometer 105-na chu chu crore 1000 le crore 400 le crore 70 an hung ruomhang a, tuhin Kangreng dawr chen khi tukum ṭhal sunga sin ṭan ding ti beiseina. Pathienin rem a ti chun chuonghai po po chu Tipaimukh road a hung ṭha a, Mizoram tieng ram lam a ṭha a, Jiri Tipaimukh road lam a ṭha chun Hmar ram, Hmar tlang hi a par vul ngei ngei ding an ti hi an lang chieng a. Chuleiin chun ka ti ang khan kei politician ka ni naw a, a na chu Hmar tlangval, Hmar thisen kai ka ni leiin kei GC College-a inhawi deuin, inhawi deu ti chun building hnuoia ka um a, ka u le nauhai hienga an um zing hi tiin, Pathien rawn zing pum le kohranhai le ṭawngṭainain hi chen hi hma ei lo lak ta. Chuong lai zingin Delhi Hmar Welfare Association haiin hun ṭha tak in mi lo pek hi lawm um ka ti a. Ei nunghakhai khawm hi in hmel a ṭha tawp a nih. In ṭhat dan chu in channel a nih. Nuhmei ka nei a, 2015 khan ka nuhmei chu ka laibunghan, kei chu Leiri ka na, ka laibunghan an hung en a. An hung en vang vang a, laibung. I nuhmei khu chu a mit a chawk el a nih. A ṭhat dan khu chu an ling el a nih. A mi ko el a nih tin nawm. Chuleiin chun Delhi nunghak, Hmar nunghak in mi ko el a nih. In mi ko dan chu ka mit ka lak sawn thei le. Silchar-a ei laibung pai a pum a china chu an thak a nih, hmarcha te ang el a nih. An thak ṭhein mung ti nih. An hung a chu chu, an hung a minute 5 char an ka hril ding, short speech a ni leiin. Minute 3 ka hril an ta. Chu chu lei chun Pailapur-a inthokin Silchar chen motor-in hung chuong a. A pa chun sumo driver chun poisa zuk lak a ni chu. Poisa bhara dawl a nih, a pa'n hi a ti nih, kan pui ṭhein aw kei ni chu. O driver sahab, oi thu bhara mot leo, sakram en bhi nahi khaya hai. Hi hi bhara la naw ro, naupang a nih, sakram en khawm la dawn naw ti ni chu. A Bengali pa chun sakram en khawm hre chuong lo. Chu ATM-a ka va lutpui a hin poisa card-in kan zuk sun ka, a na sum le puon a hung indawk zal zal el a ti naw. Kei ka hun awl po po tieng ka ti, office-a sin ka thaw naw chun tlangram lai hi ka um deu char char hlak a, Facebook-a chu mi lo hmu in ti, Facebook-a chu A po po tuta order notification hai wall-a post zut zut chin naw leiin. Ana chu, Pathien mi kona ei don a ni leiin ei ram hi a la par vul ding a nih. Hmar tlang hi a par vul ngei ngei ding. Indik nawna hi ei rengin do ei ta. MLA hai chau mawphurna ding a ni naw. Eini inchuktuhai po po. Vawisuna Favang Kut hmangtuhai po po ei ṭhangruol chun ei hnam hi a ngir suok ding a nih ti hi ka ring tlat. A dik taka ding chun Mahatma Gandhi fel leiin ting ka ti, Mahatma Gandhi tumruol leiin India ram a pieng a ni naw maw. Chuleiin chun ei ram eini ṭhalaihai tuta ṭhangtharhai ei inthuruol phawt chun ei ram ei ti chun chuta ei chengna hi Pu L. Keivom khawm a piengna Pherzawl a nih. Hi laia ei mi thiem tam takhai ei piengna ei sei leiin chu khi lai vawng nakie ta hla ei sak khawm kei chu ka lungril kun hieng kuna mi fie vang vanga Senvona ka lo hung der a nih. Delhi hi laiin hla ei saka chu ei lungril khi lai vawng khi ni leiin chuleiin chun khi lai ei Jerusalem khi ei tung ding dawk chu khawlam a nai ti chun ṭhangtharhai ei kuta um a. Chuleiin chun chanchin ṭha thilthawtheinain ei ram khi ei la siem ding a nih. Po chu ka hril ni raw se, ka lawm e. Inthuruolna nei si loin hnam zalenna hmu thei ei ti. Hi khawvel ram zetin reng han an zawng hlak chu zalenna ni. Eini Hmar nau lenghai khawm hin ei nghak zalenna ni. Inthuruolna nei si loin hnam zalenna hmu thei ei ti. Ei ram ei hnam zalenna chu nang le keia innghat a nih. Inthuruolin kal chawi ei ta, zalenna ram panin. Malsawmtu chung Pathien zarin, parang la vul ve ngei ei ti. Hmar zalenghai hung tho unla, inthuruolin hmasawn ei ti. Mi hmusit ding i ram le hnam i lai a na naw maw. Ṭhuoitu ringumhai hung tho ro, inthuruola hma tieng panin. Ei ram ei hnam zalenna chu nang le keia innghat a nih. Inthuruolin kal chawi ei ta, zalenna ram panin. Malsawmtu chung Pathien zarin, parang la vul ve ngei ei ti. Ṭhanglui lungmawl lungngai naw la, i lo beisei zalenna ni, parang la vul ve ngei a ti, ṭhangthar mi thiem zarin. Ei ram le hnam zalenna ni, parang lawmna chu ei nghak hla. Ei ram ei hnam zalenna chu nang le keia innghat a nih. Inthuruolin kal chawi ei ta, zalenna ram panin. Malsawmtu chung Pathien zarin, parang la vul ve ngei ei ti. Parang la vul ve ngei ei ti. Ka lawm e. Tlangval The Hmar sa thiem tak zet, par anga ei vul ve ding hun ei thlir vawng vawng el a nih. Awle, tuhin thuhril tawi bawk nei dingin Pu Zarzolien Keivom ei fiel a nih. A hung lai zingna chanchin tawite puongna lo nei ei tih. Pu Zarzolien Keivom hi Senvon khuoa 1946 khan a pieng a. Nisienlakhawm hmun hran hrana Pathien ram le hnam rawngbawlin umhmun a lo khuor hlak a, kum 1980-a inthawka 1989 chen khan Tawkchepia missionary sin thawin a lo um a. Tu chena a rawngbawlna Pathienin a sukhring a, tuhin Kristien sakhuo zuitu hung ni tawlin mi panga laiin Bible inchuk zo theiin an um ta a nih. Chu chau ni loin 1990, chu el khawm chu ni loin, Pathienin hnam a mi pek ta dingin rawngbawl nuomna lungril lien tak a hung nei a, 1999 a hung inher suok meu chun Hmar People Convention-a lutin kum 6 sung hnam rawng a lo bawl a nih. Tuhin a nuhmei sung le kuohai le Greater Noida an khawsa mek a, ringnawhai Pathien kuoma a ṭhuoia um lai hun kha a lunglai hlu zo tuol a ni zing a nih. Sikpui pa Pu L Keivom, salute kan thaw ni sien la. Hun ṭha tak mi petu, Favang Kut member hai popo chunga lawmthu ka hril a. Inkhawmtuhai popo Sikpui, Favang Kut chibai ka buk bawk a nih. Ka rawl hin ring ngai naw leiin thuhril khawm ka ring khawp el a. Ka rawl hin dang chan ring an ring a na, inhalna ding khawma ṭha ṭha a na. Ana chu, missionary-a ka fe laiin ka ṭawng nasa ta lo a, ka rawl hi a se a, ṭha thei ta naw a. Hla sak khawm ka thiem ve fut a na chu ka sak thei ta naw. Khap khat khawm ka sak thei ta naw. Mi hrietthiem ka nuom a. Vawizan tieng hin hun tawite kan nei hi minute 15 an mi ti pek a, minute 15 hril ding chu, minute 10-in zo thei ni sien ka nuom a, ei hun khawm a tep ter a nih. A hmasa taka ka hril nuom chu vawisuna hun ei dit ang ei hmang thei nawna san chu ei hun hmang dik naw lei ni ti hi, a hmasa takin ka hril nuom a. Dar 2-a ṭan ding ei ti kha dar 3-in ei ṭan phak naw tieng panga na, dar 3 le minute 15-in ei ṭan a. Chuleiin chun vawizana ka thuhril ding popo hi a mi bawbuk pek vawng ta, tawitin a hmasa taka eini Hmar nauhaiin ei ban ding kan hril nuom tak chu hun bituka tlung lova inhnu deuva tlung hi bansanin a hun taka hun indik takin hmang thei inla ti hi, kan hril nuom bawk a nih. Vawisuna inthokin kum la hung um pei dinga ieng ieng, inkhawm thil ei thawna popoa hun indik taka hmang hi hlawkna a na, chu chun mi tin ta dinga hadamna le thil ei thaw ding popo ei hun bihai mi siem pektu, ei hringnun mi siem pektu dingin student hai ta ding khawma, tu tu ta ding khawma hun hmang dik hi a poimaw a nih ti hi, vawizan hin ka thuchah nuom pakhat a ning bawk a nih. Ram changkang lemhai en chun, hun an hmang dik em em a, Japan rama lem chu, kum 3 le chanve vel ka um a. Chu sunga ka thil hmu chu Japan hai chu inkhawm ding an ti reng reng hin a hun hma minute 10 or minute 15 an kim vawng hlak a. Eini rawi chu a zo hnung, ei hun tiem hnung khawma darkar bi tiem a ngai a nih. Chu chu ei bansan dinga pakhatna ka thil dit. Chun a pahnina ka thil dit vawizan hin a tlangpui ka hril thuok thuok ding a na, tlawm tlawm ti chau, chipchiarin hril lovin. Ei bansan ding laia poimaw em em ka ti chu pakhata mani thaw lo, mani phak lo, hril lo hi a ṭhain ka hriet. Chu chu ei bansan ding. Rawngbawltu Pathien thuhriltuhai khawma ei sir phak lo Kanan ram amanih khawla amanih hril hril lovin ei phak chin pei hi ei hril hin a zawm ngaithlatuhai ta dingin a zawm an hawi a nih ti hi. Chuleiin chun vawizan khawm hin kei khawm ka phak lo hi, ka hril vet hlak a. Chuleiin chun kei khawm ban ka nuom a. Pakhatna chun ei phak lo ti tlawmngaina. Mi tlawmngai lo tawp. Ana chu tlawmngaina thu hril hi poimaw ka hriet tlat a, tlawmngaina thu khawm tlawm ti hang sawt ka nuom a. Tlawmngaina ei ti hi khawtlang ta ding, hnam ta ding, ram ta dinga tlawmngaina hi, mi kei ngirtu le mi siem lientu a nih ti hi ei hriet seng dingin ka dit a nih. Mi tlawmngai tamna reng reng, mi tlawmngai mi an tam po van le, hnam a changkang a, ram an ṭhang a, hma ei sawn hlak a nih ti hi. Leiin chun ei ṭhang lien theina ding chun ei reng tlawmngai ei tiu. Vawizan tieng hin, a bik takin Delhi Hmar umkhawmhai, ei hmalaknahai popo ka enin, lungawi um ka ti a. Thingtlang tieng ka hang fe lai, kan zin lai chun hieng ang nungchang hi hmu ding a um ta der nawh. 1993, 4 sung khan Hmar bielhai hi nasa takin ka fe kuol hlak a. Chu laia ka hmu rawn takhai chu hnam ta dinga tlawmngai nekin, hnam ta dinga nghawk um tam tak ka hang hmu a. Chuleiin chun Delhi ruok chu vawizan hin, vawizan tieng hin nakie khan tlawmngai lawmman an sem kha ropui ka ti a. Khanghai lo khawm kha tam tak tlawmngaina chi hran hrana tlawmngai tam tak ei um a nih. Vawisun hin Delhi hi, Delhi Hmar ṭhalai pawlhai le welfare hai hi entawn tlak ei ni tak meu a nih ti hi, lawmthu hril malem ka puong sa a. Hi lo hi tlawmngaina ding tam tak a la um a, damnaw el thu ni lovin, mi thi el thu ni lovin, tlawmngaina ei ti hin, ei thaw nuom lei, ei inhawk lei hrim hrim khawm ni ta lova, a ṭulna lei ei thaw hi tlawmngaina a nih. Chuleiin chun inchuknahai, inchuktuhai khawma tlawmngai taka inchuknahai inchuk ding ka ditsak cheu. Lekha tiem pei naw, i mu suok em em lai khawma tlawmngaina a tiem hram hram a, hnam ṭhuoitu ding ka nih, annawleh ram siemtu ding ka nih ti ngaituo a, tlawmngaina hi eini laiin ṭhang lien sien la nuom um tak zet a nih. Leiin chun chu tlawmngaina chu iengkima a ṭangkaina hlawka hnam a siem ṭha hlak a nih ti chu ei hang hril nuom bawk a. Chun, pakhata ṭhuoitu ei ti phat phat hin, buoithlak khawp el a, vawizan hin tu ṭhuoitu khawm ei zuk demna ni chuong lovin, ṭhuoitu ei tihai hi, leader ei tihai, ṭhuoitu ei tihai hi, hotu, mi chunga thuneitu ni lovin, a ṭhuoia ṭhuoitu ni a poimaw. Chu a nih. Ṭhuoitu reng reng an hmasa chun, ṭhuoitu hmasa reng reng chu, a zuitu mipui an ṭha, an inthuruol hlak a nih. Ṭhuoitu ṭha chu inthuruolna a nih, inthuruolna lampui pakhat a nih. Ṭhuoitu kha mipuiin ṭhuoi lem ngai dam, ei hnam sungin hmu ding tam tak a um. Hmun dang danga Hmar bielhai khawm, Churachandpur bielhaia Hmar umna taphawtin ka en a, ṭhuoituhai hin ei nina ei hmang suol em em a nih ti hi vawizan hin ka hril nuom bawk a. Chuonghai thilthaw chu iem a na ei ti chun ei hnam ṭhuoituhai hin mi tam takin hnam hi fak zawngna ei hmang hi an dik naw bawk a nih. MLA ei thlang dam, MP ei thlang ve sunhai, ei MDC hai dam, ei thlir vang vang chun, hnam hi fak zawngna ding chau anga hmang tam tak ei um ta. Thu le hla tam tak ei na kawra khawm a lut a nih. Chu chu a tak ngei khawm a nih. Hi. Chuleiin chun Isu Krista chun beram vengtu ṭha chun a beramhai ta dingin a hringna pek hlak a nih ti a. Chun inhlawfa berampu tak ni lo chu Satana hung phat phat an la tlansan dai le nih. Ei ram ei hnam harsatna ei tuok laiin ei ṭhuoitu tam tak chu an inbi hmang a nih. Beram vengtu te lem. Berampu tak ni lo, hlawfa beram, berampu. Hieng ang inthokin ei hnam insie kieng dingin vawizan hin ka hang hril nuom bawk a nih. Tu chunga khawm chu mi pa chu kha nih, kha nih ei tina ni lovin, maniin ei hriet seng a, mipui khawma ei hriet seng a nih. Berampu tak ni lo, inhlawfa berampu ni ta lo dingin ei ṭhuoituhai popo vawizan hin ngenna ka siem a nih. Kei chu ka lungrila um hi ka ip ngai naw a. Ka lungrila um hi ka hril suok vawng a. Chun ka lungril intarna hi a re huoi hlak a nih. Chun vawizan hin ka lung intarna a ṭhen ṭhen ka zuk hril a nih. Chun hotu ei tihai reng reng khawm, hotu hi mani kuong nawr lo ei tam, mi kuong nawr ei ching khawp el a ei ni hnam lai hin. Pakhata hotu thil pak kawng khata hotu ei ni chun khing tieng panga hotu, midang thilthaw kha a renga thunei va tuma kut va rawlnahai hi, hienghai hi sietna, hnam tluksietna, inthuruolna suksietu a nih ti hi vawizan hin hriet ding poimaw em em a nih. Ei nina hi ei hriet thiem ngai naw leiin, chun inthuruolna a suksiet hlak a nih. Inthuruolna ei tihai popo inkhaina chu tlawmngaina hi a ni bawk a nih. Leiin chun vawizan hin thu tlawmte ka hril hi, ei hun khawm a tep ter ta vawizan hin. Mipuihai khawm thaw ding program tam tak ei nei a, a hun ei hraw thei nawna san hi. La hi hril nawn nawk ka tih. Mipuiin hun ei hmang dik naw lei le, ṭhuoituhaiin ei mawphurna ei suk dik naw leiin, vawizan hin ei hun a tep ter a nih. Chuleiin chun hun hmang dik, Iengkima hlawkna hnam ta dinga ro. Tlawmngaina hi hnam ta dingin ro ni sien la, hun hmang dik hi mani mimal senga ding le thil ei thawna kin renga dingin a poimaw ka ti bek bek leiin vawizan hin, hnamin thuruolna ding le hnamin ṭhanglenna dingin hunbi indik takin hunbi ei ruothai hmang dingin vawizan hin mipui popo hmabula ngenna ka siem bawk a nih. Ka lawm e. Pu Zarzolien Keivom infuina thucha ropui tak ṭhangtharhai zawm ding a hung hril leiin ei lawm tak zet a, fe khawma inlungril ei ti tak zetin hei zawm nghal dingin ei infiel a nih. Ka hla hung sak ding hi Sakhming Khawvel ti hi ei kut pa Pu L Keivom hla phuok a nih a. A sak suol amanih, a tluk amanih ka lo siem dang, ka lo sak suol met a ni khawma, ama khawma a mi lo hrietthiemna ka hung ngen ni sien la. Sakhming Khawvel. Hril a hei dawn kir changin, tina nun hlui tam hnung hai. Vanglai ni vul lai nun reng, kir relin an mawi si naw. Kumpui sul lam ang herin, hringnun vanglai ṭhuoi par ang. Sang hmel no beina chulin, ṭha dang rawm thing ang a chul. Hnemtu sakhmel par hnem lo par an chang. Hnemtu sakhmel par hnem lo par an chang. Hril a hei dawn kir changin, tina nun hlui tham hnung hai. Vanglai ni vul lai nun reng, kir rel din an mawi si naw. Zo bawmtu thing tin vul mawi, ṭhuoiin lo ṭil sien la khawm. Ruol nawk rel lunghnem par ding. Sakhmel chul hnung thar rel an mawi si naw. Sakhmel chul hnung thar rel an mawi si naw. Hril a hei dawn kir changin, tina nun hlui tham hnung hai. Vanglai ni vul lai nun reng, kir relin an mawi si naw. A hi maw sakhming khawvel, a rang ṭhuoina run thim chu. Lei do chun nang ṭamna run, lui thli tui ang tling khawmna. A rang vai zalen nau lawina a nih, a rang vai zalen nau lawina a nih. Hril a hei dawn kir changin, tina nun hlui tham hnung hai. Kei chu Hmar ṭawng Hmar val ngei a ni ka thlang. Sungin. khuo ka chang sungin. Ka lawm e. Sui lunglengin ka thlir vel a, an lang si naw, aw ka lungdit lengna, sui lungruka i cham zing si. Mi dawn ve ding ka ring si naw, singkhul kar lam a hla si. Ti te ka ngai em che. Aw thei chang si hmu ka nuom e, singa lawina run in ngei a ka di, a sak hmel ṭha ka par mawi te. Dawn ve ding ka ring si naw, singkhul kar lam a hla si. Ti te ka ngai em che. Lengna kar hla singkhul di te, ai nawn parang a sak hmel mawi ṭha sen si. Ka dawn vel maw sun ni tinin. Mi dawn ve ding ka ring si naw, singkhul kar lam a hla si. Ti te ka ngai em che. Lengna kar hla singkhul di te, ai nawn parang a sak hmel mawi ṭha sen si. Ka dawn vel maw sun ni tinin. Mi dawn ve ding ka ring si naw, singkhul kar lam a hla si. Ti te ka ngai em che. Ka lawm e. Lenghai mawina chu ti bawk kha. Nakie khan kei chauin ka sakin ka hriet a, tuhin chu ei rengin a ngir thei thei lo ngir ei tiu a. Ei rengin lo ngir ei tiu. Ei ram le hnam mawina dingin nunghak tlangvalhai ei poimaw. Ei chet dan le ei ṭawng danhai a mawi a zang a ni chun aw. Ei Hmar ram mawi ei lengna hi la para ti mihai dawn a. Nang le keia innghat a nih. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Siemtu Pathien kut dingin Aw nang vala hmelṭha meng mawi, i mawi chun aw ei Hmar ngei hi. La para ti khawvel rama. Ei hnam mawina chu, mawina chu nang le keia innghat. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Siemtu Pathien kut dingin la chel zing rawh. Ei Hmar lam le ei hnam danhai, pi le puhaiin an lo fepui. Sukpui ei ti, chawimawi zingin, ei ram, ei hnam suklienna ding. Ei Hmar dress le ei hnam puonhai, ngaina takin mihai dawn a. Chawisang ei tiu lungruol takin. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Siemtu Pathien kut dingin la chel zing rawh. Siemtu Pathien kut dingin la chel zing rawh. Hello, me. Nunghak Rose, lawmum tak zet ei la suk pek hi a thiem tak zet a nih. ko ko hi line hung nghal inla, vote taking nei nghal ding a nih. Chairman ding Pu Darsothang Khawbung. Secretary Lalhmingthang Songate. Committee member ding, Executive Committee member ding James Pusing, Lalthoisok Pudaite, Robert Zarzolin, Pu Romeo Hmar, tieng hung kai ro le. Val upa ei thlanghai, Robert Penatu, Pu Robert Penatu, Thlangval Gordon Amo, Pu Lalkhonvar, hung kai pei ro le tiengin. Nghak upa, nunghak Chingboi Buhril, Dingi Infimate le Alice Vanrammawi. Hung vat vat ro le, hun a inkhawm thawn ta. Pu Darsothang, Pu Lalhmingthang Songate, Pu James Pusing, Pu Lalthoisok Pudaite, Thlangval Zarzolin, Robert Zarzolin, Pu Romeo Hmar. Val upa ding, val upa ei thlanghai, Pu Robert Penatu, Thlangval Gordon Amo, Pu Lalkhonvar. Nghak upa Chingboi, Dingi Infimate, Alice Vanrammawi. Van lai ro le khan. Van lai ro le. Van thla ro khan. Hung tawn met lo teng hin. Pu Darsothang. Dingi Vanrammawi. Thlangval Gordon Amo. Alice Vanrammawi. Tul tienga um mani maw? Khawm Alice te. Dingi le Alice te. Dingi Infimate. Dingi Infimate, Gurgaon. Hung ko var ro. Alice Vanrammawi le. Tlangval Gordon Amo. Pu Darsothang. Gordon Amo. Tlangval Gordon Amo. Ei nghak ding a ni, a um naw ni. Le hung tawn met inla aw. In sinchel dinghai seng kha in hriet ka ring a. Pu Darsothang chairman ning a ta, Pu Lalhmingthang Songate secretary, Pu James Pusing kha executive member, Lalthoisuk Pudaite um naw maw? Ok. Chun Robert Zarzolien khawm kha executive member ning a ta. Robert, Romeo Hmar. Anni po kha executive member an na. Val Upa Pu Robert Penatu. A um maw? Gordon Amo, Lalkhawnvar, Nghak Upa, Chingboi, Dingi, Alice Vanrammawi. Ka hnung hnunga hung hril in ta. Kei tieng ka ta, in hminghai seng ka hril in ta. Chun ka hnung hnung in hung hril ding chun mipui fe khawmhaiin DHWA ka ti zo pha pha in pawt fielhai khan hril ding a nih. Le, kei, in hminghai seng hril ro. Inring deu beiin ṭawng ro maw. Mipui hriet dingin. Vawisun November ni 11. Ti ro le. Kum 2017 nia Delhi mipui fe khawmhaiin DHWA in pawt fiel lo seng kha hril ro. Dinga in mi thlang hi ka pawm a. Pi Pu tlawmngaina kengkaw a Delhi Hmar Welfare Association thupui inpumkhatna le tlawmngaina theitawpa suoa kengkaw tlat dingin Pathien le mipuihai hma hin kan tiem. In hming hung ziek hung sign ro le, Pu Darsuothang hung sien la. Chu zo Pu Lalhmingthang Songate. Ei ṭawngṭai ding. Chu zo James Pusing. Pu Lalthuoisuok. Robert Zarzolien. Pu Romeo Hmar. Pu Robert Penatu. Chu zo Gordon Amo, Lalkhawnvar. Ei la ṭawngṭai ding la ngir met ro. A ni. Lalkhawnvar. Chingboi. Dingi. In fel hi. Hin. Alice. Tu mi um. Gordon, tlangval Gordon Amo hung. Mi hung inhmaw pek met ro. Hung sign ro hin. Va line ro le san. Ṭawngṭai pek ka tih. Ṭawngṭai tih. Kan Lalpa le kan Pathien, i lunginsietna, i hmangaina zar kan zo a. Vawisunin Delhi-a Hmar nauhai welfare ṭhuoitu ding ditum tak tak kum 2017 inthoka 19 chen mi ṭhuoitu ding mipui le Lalpa nangma hrietin kan thlang a, kan lawm, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, hi taka thlang tlinga umhai hi mihriema khawm Lalpa ni ngei hrat naw tak tak le theina nei nawhai sien la khawm nangin thlang an nia inthokin a thar takin Lalpa an lungril an ngaituona sukhrat pek la. Mipuihai ta dinga, Hmar mipuihai ta dinga malsawmna dinga i malsawmna Lal Isu hmingin ka ngen pek a. Inthuruol taka kalchawi a, harsatna hmuna khawm Lalpa nangin chungtienga inthokin varna pe la, sum le pai dam, hriselnahai an ṭul an poimaw po po pe dingin kan ngen che a nih. Lalpa an sinthaw sungin inthuruol taka Lalpa lungril dang dang nei loa nangma dit dana hnam an ṭhuoi theina dingin varna le remhrietna khawm pe dingin ka ngen che. Vawisunin kei Isu khin Lal Isu hmingin mal ka sawm tawl a. Lalpa chu malsawm chun kei hruoiin umpui seng dingin i ropuina ding chauin i kut thienghlima kan Lalpa Isu hmingin kan hlan tawl a nih. Amen. Ro le, chibai ka cheu. Check, check. Ṭhuoitu tharhai lawmpuina ei rengin kut lei ben nawk ei tih. Mipuihai khawm ei mawphurna hria, ṭhuoituhai khawm an khat chauha sin thawtu ni loin, a thlangtu mipuihai khawm ei poimaw hle ni ti kha a thar taka hre nawn nawk seng dingin ei hung hril a nih. Awle, tuhin Delhi Hmar Welfare Association outgoing chairman a hun hlu tak chang dingin ei fiel nghal a nih. Vawizan huna hin, hi huna hin, hril nuom tam tak ka nei a. Sei tak ding a nih a, amiruokchu chuonghai po po chu hril ta nawng ka ta. Point khat char tawite hril ka ta. Hi kum 2017 inthoka 19 sunga ei ṭhuoitu dinghai ei hang hmu a. Ka lungril tak khawma ka lawm em em a, Delhi khawtlang chu. A sap ṭawngin hril inla, "It's in a safe hand," ti ang deu kha niin ka hmu a. Chu chu a ruk taka ka lawmna a nih. Hi Delhi hi ei thlin, ei thiem bik, ei var bik lei ni loin, central government-in ṭhutna um ei ni leiin, Delhi Hmar Welfare Association ei ti lai zingin, ei mawphurna hi, khawvel hmun tina Hmar umna hi ei phur sa tak meu a. Kha hma hunhai khawma ngaituo inla, ei ram buoina a bikin, ei rama hnam danghai le Dimasahai le ei buoina hun dam ni sien la, naw le hnunga ei rama ramhnuoi mihai an lut a, khang ang hnawt dawkna thil an naw an le, natna hri mak tak tak an leng a, khang huna medical team tir thilhai khawm khan nasa takin hma ei lo lakin chuonghai chu ei rawngbawlna hi a Delhi el ni loin Delhi po tieng khawm hin ei hnam hi ei phur tak meu a, ei logistic importance leiin. Chuleiin chun a poimaw a, chuong lai zingin tuta ei zuk thlanghai ka zuk hmuin ka hlimin ka lawm tak zet a, hma tieng ei la fe pei ding a nih ti chu ka zuk hmu thei a. Awle, thil pakhat char ka hril nuom chu, tuta ei ṭhuoitu, ei thlang tharhai le midang, ṭhuoitu dang danghai khawm ni inla, thil pakhat ei inchuk dinga ka dit chu, thingkunga inthokin thil inchuk inla. Thingkung hi a par a mawiin, a par a mawi a mawi naw mi'n an hmu a. A ra an hnik le an hnik naw mi'n an hmu a. A buk a ṭhat a ṭhat naw mi'n an hmu a. Amiruokchu a poimaw em em chu a zung um naw sien la chu thing hi a darkar telin ṭawl dik dik a ta, thi nghal ding a nih. Chuleiin chun hieng organization ei neina ṭhuoitu ei tihai hi, mi hmu lova a zung, miin a hna anga mi appreciate hmu lo, annawleh a ra a buk anga mihaiin an lawmna ni lo, a zung tui hriet fuk lo, miin a par an appreciate laia tu hmu lova, hnuoi ril tieng panga ṭhang khawa luta tu hmu lova thim tham hnuoia corner hai hi an poimaw a nih. Chuleiin chun ei ṭhuoitu, a tu tu khawm tuta ṭhuoitu ei thlang thar khawm ni sien la, a tu tu khawm ni inla, ei hnam a damna ding le hma ei sawn pei ding chun, thing zunga inthokin inchuk inla. Chu a zung khat ringawt chun a ṭangkai naw a, a zung khat ringawt khan a ra um thei chuong naw a. Chuleiin chun mi hmu thei dinga ni lai zing khan mi hmu thei lo dinga rawngbawlna sinthawna a poimaw a nih ti ka zuk inchah nuom vak a, Delhi Hmar Welfare Association dam sawt zing raw se. Awle, thil pakhat ka zuk, nakie ta kan theinghil vak pakhat a um a, lawmthu hrilna huna khan Hmar Football Club board member hai kha, tuta ei thlang tlinga man board member hai vawng tho lem chun ni a, chu board kha a hran a ni leiin. Tukum a bik takin Hmar Football Club hai khan North East Trophy hi a North East el ni lovin, North East mihai le a mainland mihai football tieng panga mi kei khawmin national integration level-a an mi ṭhuoi a. Khang khan anni huoihawtna, Manipur el ni loin, Mizoram, Manipur, Nagaland, Sikkim, North East-a state dang dang hai mi kei khawmin le Delhi University-a inthoka students hai mi kei khawmin khang interaction ṭha takin mi neipuiin, hlawtling takin North East Football Club, North East Football Trophy an mi hung organize pek leiin kha, hnam kawng khat zawnga chun hnam chawimawina poimaw tak, hnam chawisangna poimaw tak a nih ti hre zingin, lawmpuina certificate hang inhlan ei nuom a. Mi hung pek ei sien la. Chairman. Hmar Football Club in October ni 21, kum 2017 a inthoka November ni 3, 2017 sung Delhi khawpuia The Second North East Festival Football Cup 2017 hlawtling taka a huoihawt hin hnam a chawimawi tak zet a. Delhi Hmar Welfare Association in ropui a ti hle. Hi chawimawina lekha hi vawisun ni 11 Thlaphal kum 2017 hin Dr. SR Auditorium, APS Colony, New Delhi, Delhi Cantt hmuna Favang Kut huna inhlan a nih. Chik, chik. Awle, kha kha ei hun tawp tak tak a lo ni ta ding a na. Tuta ei outgoing chairman Pu Vunga kha ei lawm tak zet a, kha chen ei hnam a lo phurna le chunga lawmthu ei hrilna suklangna malamin kut inring deuin la zuk be ei ti, ei outgoing chairman ta dingin. Awle, puong tak ang khan tuhin ei Pastor Lalditsak ei ruoihai inhlanna Pathien kuoma mi nei pek dingin ei zuk ko a. Chu chun time ei hau ta bek naw leiin second session kha ruoi ṭhe vat vat a, ei kil tlang nawk nghal dingin ei zuk inditsak a. Ṭawngṭai tih. Kan Lalpa le kan Pathien, i mi zawng suokna po po, i mi ṭhuoina po po hai leiin lawmthu kan hril che. Hnama i mi siem a, vawisun Favang Kut hieng lai keini ṭawng ngeiin kan hang hmang a, program session khat kan hang zo thei ta leiin kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che. Tuhin ruoi kil tlang dingin kan insiem a, tuchahaiin an buotsai zo ta a, kan fak kan dawn dinghai taksa le thlarau hrat an chang theina dingin kan chan senga mal mi sawm pek ding chen kan ngen che a. Kan fak tlang kan dawn tlang hin inhmangaina dam, inlainatna dam mi sukpung pek pei ding chen kan ngen che. Nang kan lai hung ṭhang bawk ding chein Sandamtu Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Check, check. Mi tu el khawm second hun hnina, second session ṭhang ngei dingin ei infiel tak zet a nih. Hun hlim um tak tak ei hla sak thiem hai a inthokin hla ngainuom um tak tak hai le show hai dam ei nei ding a ni leiin mi tu el khawm hi hun hi ṭhang seng dingin ei infiel nawn tak zet.